Шупашкар хулин Ленин районӗнче 2013 ҫулхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май Ленин район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Филиппов тӗрлӗ шайра вӑй хуракансене тӑрӑшса тӗллевлӗн ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсен калӑпӑшӗ пӗчӗк мар. Нумай хутлӑ ҫуртсене тата картиш таврашӗсене юсаса ҫӗнетес программӑпа килӗшӳллӗн районта 25 ҫуртра юсав ӗҫӗсем иртнӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсен тӗлӗшӗнче ҫӑмӑл автомашинӑсем нумайланса кайрӗҫ. Вӗсене лартма вара вырӑн ҫителӗксӗр. Хысна укҫипе усӑ курса Ленин районӗнче 14 автопарковка тунӑ. Ку, паллах, ҫителӗксӗр. Лару-тӑру малашне йӗркеленсе каясса шанатпӑр, терӗ Владимир Филиппов. Нумай хутлӑ ҫуртсен тӗлӗшӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑчана выляма 32 лаптӑк туса лартнӑ. Вӗсене спорт оборудованийӗсемпе тивӗҫтернӗ. Хулари предприятисемпе организацисем пирӗнпе чӑмӑртанса ӗҫлени нумай ҫӑмӑллӑх парать. Вӗсем пире тӗрлӗ мероприятипе акцие йӗркелесе яма пулӑшни чылай ҫӑмӑллӑх кӳчӗ, терӗ Владимир Филиппов. Малашнехи тӗллевсене палӑртнӑ май Ленин районӗн авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен хваттерсемпе тивӗҫтерес ыйту пӗрремӗш вырӑнта терӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ хӳтлӗхӗсӗр юлнӑ ачасен иккӗ-виҫҫӗмӗш пайне хваттерпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Демографи лару-тӑрӑвӗ те уралана пуҫлани савӑнтарать, терӗ Владимир Филиппов. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.